Tää! Kaamerinurkka on muidugi mega, aga ma ei saa teile paremat kaamerinurkka täna kahjuks pakkuda. Mul ei ole seda jublakat, mis kaamerat nagu tripodi peal hoiab. Ta lihtsalt seisab seal, mis tähendab, et ma ei saa nagu ülevalt alla nagu panna, sest et muidu see kaamera kukub alla. Ma loodan, et see on okei, mis siin praegu toimub. Täna me teeme piparkooke, sest jõulud on. Ma kunagi tegin video, kus ma tegin Eesti YouTuberitest piparkooke. Ja täna me ei tee midagi huvitavat, sest mõttes me lihtsalt chillime ja vaatame, kuhu see asi meid viib. Kas see on väga igav või ei ole? Sest mõttes, et ärge nüüd pange seda videot käima lootes, et te saate mingit mega kontenti siin. See on lihtsalt siuke tore jõulune vaatamine. Oleks võinud jõulumütsi vähe panna. Sain päkapiku mütsi. Ma olen Pärnus, nii et see päkapiku müts, mis mul on. Kui te teate ja olete mu videoid näinud, siis te teate, mis päkapiku mütsiga tegu on. Aga täna me paneme selle teistpidi pähe, niimoodi, et me logo ei näita. Ma näen kiirakas välja. Lohe. Esiteks, häid jõule. Kui te vaatate seda õigel päeval, on 24. detsember, mis tähendab, et on jõulud. Nii et häid jõule. Nii, kõigepealt esimene samm. Me kindlasti sõrmused peaks ära võtma. Nii, kõigepealt võtame Rimi jahu. Not sponsored, on ju. Vanaema maksis selle jahu eest täitsa ise. Näed, see on juba lappes. Nagu kui mul ei ole mingid kindlat ideed, kuidas videot teha või millest siin nagu rääkida, siis ma hakkan lihtsalt täiesti mingi bullshit asja ajama. Nii et ma loodan, et olete okei sellega. Ma olen pärast nii palju koristada, see on õudne. Tegelikult, kell on juba päris palju, kell on nimelt 8 õhtul ja vanaema tahtis, et ma täna piparkooke küpsetaks, nii et seda ma siin ka teen. Ja kui teie vanaema palub, et lapseke, palun tee piparkooke, siis sa teed talle piparkooke. Nii, okei, rullime selle taikna lahti. Läksin siis mina poodiga glasuuri ostma ja no muidugi ei müüda mitte kuskil vegan glasuuri, sest miks peaks? Miks peaksid glasuuritootjad arvama, et veganid tahavad ka piparkooke süüa? Nii et me teeme ise glasuuri. Sest seda ma ju tahtsingi. Ise hakatasin glasuuri ka veel tegema. Nii, ma ei teagi, kui nagu... mis paksuseks seda tainas siin teha. Kas teile meeldivad rohkem nagu hästi õhuksed piparkookid või paksemad piparkookid? Mina eelistan tegelikult paksemaid piparkooke. Aga ma ei mäleta, mida mu paabuska eelistab. Nii et ma teen suksed keskmised. Ma tean, et mul sugulased eelistavad hästi õhukasi piparkooke. Kui ma olen nende juures käinud ja me oleme piparkooke Mariga teinud, siis meil on öeldud, et tehke õhukased, tehke hästi õhukased, siis need on head. Paks piparkook, kus on nagu pärast väga paha, sest et see tainas on nagu pehme ja sa lihtsalt hingad sisse seda tainast kogu aeg on ja võt need on õiged piparkookid minu arvates ja alat tuleb tainast süüa ka. Nii, oi ma vana meelistab, ma loodake. Teine ajama. Tere! Nii, vanemaga jutud räägitud. Mul on siin kausi täis vorme. Ma ostsin need Pepkost ja saad aru, et minu arust müüaks iga aasta Pepkos, et nad müüvad koos panniga. Sa saad panni ja sa saad hunnik piparkooki vormu ja see on mingi 4 euri, kui ma eksin, 4-5 euri. See pann on mul nagu 2 aastat kõvas kasutuses olnud kõik asjad, mis ahju lähevad, lähevad selle panni peale Pepkost. Not sponsored, aga tõesti, kui te otsite endale piparkooki vorme ja panni korraga ja odavad, Pepko got you. Okei, enne kui ma selle piparkooki taina täitsa ära sõrn, hakkame pihta. Teeme jõulukuuse. Nüüd on tõsine moment. Vaata valmis. Esimene. Natuke wiggleid seda sinna, natuke shakeid ja siis tõmbad välja. Meil on kuusk. We have a Christmas tree. Merry Chrysler. Ja siis selle paraku pannile. Ja nüüd me kordame seda mingi miljon korda. Teeme veel ühe jõulukuu lihtsalt, sest et jõulud on ja mul ei ole kodus jõulukuuske. Mul tuli mega hea idee just, aga ma ei tea, kuidas ma seda teostan. Mõtlesin, et vaata, kui mul on nagu 2 jõulukuud on ju, et ma teeks neile need augud siia sisse ja siis ma saaks nad niimoodi üksteisest läbi panna. Niimoodi, et nad on nagu 3D jõulukuu. Mis te arvate sellest? Ma nüüd kohe lõikan siia need slitid ka, aga ma pean selleks siis tõusma püsti ja nuga tooma. Korralik butter knife on ju. Ma ei tea, kas te näete. Ma loodan, et see liiga... Kurat, see on paisuvad ju see, ma ei usu, et see õnnestub väga. See on paisuvad ja siis see auk läheb nagu õhemaks vaata ja siis ei mahu läbi. Et ma ajan teda veits veel laiali. Oi! Tänas kukkus maha 5 sekundi tegel. Nii, nüüd lõikame alumisosa ka ära. Ma nii loodan, et see toimib. Okei, nad on siuksed, te ei näe, aga nad on siuksed. Ühelt lõikasin niimoodi alumisosa ära, teiselt lõikasin niimoodi ülemisosa ära. Kuulge, oodake mu püksse. Nii, teeme siis edasi. Jõulukuuskadest on kopees. Teeme siukse tähe. Teeme 2 või 3 siukest tähte. Oi,
joi tähäkese üks ots juba täitsa kadunud. Ah, peab ära sööma selle siis. Peparkoogi ainas on nii hea, aga ma nii tean, et mul kõht nii valutab pärast, sest ma lihtsalt hingan sisse seda ainast. See tegelikult on üldse hea asi, mida teha. Kuidas ma peaksin ennast peatama? Aga mis on ikka? Hakkab pihta. Teeme siis mingisuguse, kuna see on selle aasta viimane video minut, teeme mingisuguse aasta kokkuvõtte. Top moment Sydney 2023 oli kindlasti Eurovisioon. Terve see Eurovisiooni trip. Need Eurovisiooni peod, Eurovisioon ise, ma käisin igal show'l. Sydney 2023, ma ei teagi, mida rohkem kokkuvõtte. Aasta kokkuvõtte sai läbi. Ma ei oska nagu öelda midagi enam. Aga teeme ühe siukse orava. Sest mulle väga meeldivad oravakese kommid. Oo, see tuli tikk piparkook. Oh, ai, ma seda hakkan niimoodi nosima, kui see ahjust välja tuleb, et ise ka ei usu. Squirrel! Teeme ühe orava veel. Sest no tõesti, oravakese kommid on mega nemmid. Mis oli teie aasta 2023? Tipphetk. Mis oli teie lemmikmoment möödunud aastal? Ah, tead, räägime tulevast aastast. Me ikka siin mineviku meenutame. Teeme paar majakest ja räägime 2024. Aastast. Minu 2024 tootab tulla väga vinge, väga tegus, väga seikluste rohkem ja lahe. Ma olen osa paarist projektist, millest ma rääkida ei saa. Secret Project. Oo, teeme siukse. 2024 tuleb mul ka nii palju, kui on nagu planeeritud juba väga kontserdite rohkem. Jaanuaris on, eks ole, Eesti laul. Oo, mõmmi! Me teeme mõmmi piparkoogi. Ja siis peale Eesti laulu on Alessandra kontsert. Alessandra esindas Eurovisioonil. See aasta nüüd siis Norrat. Teate küll, King of Queens või Queen of Kings tähendab. Siis Joker Out tuleb Tallinnasse. Halloo! Juunis lähen Amsterdami Doja Cati kontserdile. Ma olen nii elavil selle Doja Cati kontserdi pärast. Kui te olete TikTokis näinud, mingite show on. Ma nagu väga ei ole näinud. Ma ei taha ka, sest ma ei taha spoilida väga endalast. Aga see paar videot siia sinna, mis ma näinud olen, epic. Nii epic. Kohe järgmisel päeval on Troye Sivani kontsert. Ma ei tea, kuidas teie suhtute Troye Sivani. Minu sõbrad, neid väga ei huvita. Minu nagu lähedased inimesed, lähedased sõbrad, neil on jumala suva Troye Sivanist ja ma ei saa aru sellest. Iga kord, kui ma mainin nagu seda, et ma sain Troye Sivani vinüüli või oh my god, ma lähen Troye Sivani kontsertile või oh my god, Troye Sivanil tuli uus lugu. Neid ei huvita. Mõtlesin, ei huvita, see on Troye Sivan. See, kellega ma lähen sinna Troye Sivani kontsertile, erol. Ega teda ka Troye Sivan väga ei huvita, mis on väga arusaamatu. Aga mind huvitab ja ma olen nii elavil, et minna Troye Sivani kontsertile ja et näha Troye Sivani live'is. Ja oh my god, ma armastan ja jumaldan Troye Sivani nii väga. Ta on üks mul lemmikuid artisti praegu, ta on nii lahe. Love Troye Sivan. Mis toob sinu aasta 2024? Räägi mulle olu kommentaarides. Aga mulle teada. Mis sa ootad kõige rohkem uuelt aastalt? Mul saab pann kohe täis. Ma olen poolt ainast ära teinud. Pean sinna ahju panema ja siis saame glasuuriga natuke mässata. Teeme ise ka piparkoogi ja teeme S-tähe. S-tähte on muidugi mega keeruline alati niimoodi nagu bold tekstis teha. No juba nagli, juba ei meeldi. Okei, noh, midagi siit nagu sai. Ega te ei näe ja kui ma selle nüüd siit tõstan, siis ta jääb koledaks, sest ta venib välja. Aga selline. Ma enda pannile ma sätin siia nüüd ilusti, et küpseks kaunilt. Mu vanaema tähab, et ma ta läbi parkokke teksin, et ma teen vanaema tähe ka. Ehk siis L tähe. Ta kindlasti austab seda väga. Või noh, tegelikult kahtel. Tal väga ei lähe korda siuksed sümpaatsed asjad. Seda väga ei huvita. Ma arvan, et ei pane tähelegi, et see L täht on. Ta lihtsalt vaatab, et jälle üks piparkokk. L on lihtsam teha, siin on ainult sirged jooned. Lihtsalt niimoodi lõikadki nagu. Nii lõbu. Ja nii palju saab ainas süüa. Okei, näete. L täht. Vanaema piparkokk on nüüd ka valmis. Ma ainult selle annagi talle. Ei ole tal vaja siin rohkem mu piparkokk ära süüa. Nii, need tükid ei üle. Need teeme pallideks. Laura Rannaväli tegi oma Instastoris selle, kuidas ta küpsetus piparkokke. Alati on see, et kõigepealt sa võtad need vormid välja ja sul on mingi mega tuhin neid piparkokke teha. Sa oled mega excited ja siis sul lihtsalt poole peal viskab kopa ette ja siis sa hakkad pallikese tegema. Ta tegi siuksed ringikesi nagu või neid piklikuid. Ma teen alati pallikesi. Kui ma nagu kopa ette viskab, siis ma teen pallid. No mega nemad selles mõttes, nagu piparkokki komm. Okei, nii. Meie esimene pannitäis näeb siuke välja. Ma panen need ahju, ma teen need selle ülejäänd taigna ka ära ja ma tulen teie juurde tagasi, kui ma hakkan glasuuri valmistama. Nii et näeme peagi. Okei, piparkoogid on kõik valmis, jahtuvad praegu. Võin teile saladuskatal informeerida, et see mu kuuse asi ei õnnestunud. Ma üritasin meid just kokku panna ja need läksid katki. Aga nüüd me teeme ise glasuuri. Ma eeldan, ma ei ole nüüd mingit retsepti vaadanud, sest ma eeldan, et ma mäletan, et see oli nii lihtne. Ma nüüd loodan, et on ka. Mida sul selle jaoks vaja on, on kahte asja. Tuhksuhkrut ja vett.
That's it. Kõigepealt võtad tuhksuhkrupaki lahti. Tuhksuhkru muidugi lendab alati igale poole. See on täiega ettevaatlik olemas, sest ta läheb igale poole. Võtame suhkrut, on ju. Palju me tahame? No ikka kõvasti rohkem. Nii. Pole veel. Nii, ma panin 3 supilusika täit seda tuhksuhkrut. Ja siis me paneme natukene vett. Mitte väga palju. Natukene. Alustad natukesega ja segad kokku. Ta läheb siukseks glasuuriks, on ju. Ja selle glasuuri konsistentsi peaks olema selline, et kui sa selle lusika siia paned, siis ta nagu püsib. Okei, mul vist ei ole isegi vaja suhkrut juurde, vaadake. Glasuur. See on nagu tavaline valglaka suur, on ju. Siia te võite panna mingit moosimahla natuke näiteks sisse. Või te võite panna toidu värvi ja teil on jälle teist värvi glasuur. Ta ei tohi sul väga kaua seista, siis ta läheb tükki pealt ja siis on juba nagu halb. Ma panin oma piparkoogid natukseks külmkappi. Aga ma võtsin ühe, mis on nagu meitsi jahtunud. See on see mõmmike. Ma katsetan, kui ma seda siia peale panen. Et... Aga võibolla kõige hullem ei olegi tegelikult. Ta tegelikult täitsa püsib siin peal. Ma lasan ta olla natuke seal külmkapis. Appis on täiuslik piparkokk. Täiusliku glasuuriga. Võtsin kilakoti, mida ma niimoodi lahti lõikasin. Ja siis me teeme sellest enda DIY, millega sa disaina saad teha. Ma võtan selle glasuuri, panen ta siia niimoodi peale. Seda mul vist ikka natuke on vähe. Need on koduglasuurid, võime näppudega minna kallale. See on väga okei, ainult mina ja mu vanema sööme neid. Ja siis võtan need ääred, panen ta niimoodi siia ühte kohta kokku. Nii, on jah. Nüüd ta on mul siin. Võite ta veits moodustada niimoodi, et tuleks nagu laiali rohkem. Ja siis sa võtad ühe siit otsa, lõikad väikse tükki ära ja sul on enda see, millest nagu, millega disaina teha. Üks asi, mida ma kunagi kasutasin alati, kui mul mega küpsetaja era oli ja ma kogu aeg mingi glasuuriga asju tegin, kui ma nagu noorem olin, siis ma kasutasin neid kilest nagu paperihoidjad, kus sa oma mingi kontrolli töödala vahele paned, on ja? Sinna, nagu seal on hea siuke nurk olemas juba, sinna paned kõik oma kõrdi glasuuri ja asja sisse ja siis selle nurga lõikad notsuke ära ja siis saadki niimoodi suu käia. Minu glasuur on nüüd siin, on ja päeme veits twisti peale. Ma lähen toon oma piparkookid ja kärid ja me hakkame disainima. Also, mis ma nende ülejäänud piparkookidega tegin? Ma tegin enamus lihtsalt südameteks, sest ma leidsin, et mul on südametkeste vormid ja ma lihtsalt ei viitsin jamada ja ma tegin kõik südameteks. Tead, kõigepealt maitseme piparkooki palli. See on sees nii mõnus pehme, väljast crunchy. Mul on varsti paha olla, ma tean seda, aga praegu on nauditav. Siin on mu kuuseke. Alumine osa jäi nagu terveks ja see on mu ülemine osa. Ühe tükki ma juba siin ära. Ta läks täitsa katki ikka nagu. Idee oleks nagu lahe olnud, on ju. Kaunistame esimesena mu S-tähe. Mu ime ilusa S-tähe. Väga gorgeous, on ju. Nii. Teeme hästi pisikse lõike siia. Nagu mega pisikse. Töötab. Siit ei tule midagi välja. Aga nüüd tuleb. Ja olemas! Võtame südamekase. Teen teile lihtsalt piirjooned. Siis nagu piisab vast. Noh. Lihtsalt piirjoontega südame pikka piparkokk. Võtame mõmmi. Mõmmile me teeme näo. Silm. Ja suu. Päris kole. Ma oleks pidanud võtma nagu siukse, kus on ikkagi nagu nurgad. Mitte noh, lihtsalt siuke kott. Siis ma teen teile käpakestele täpid. Ta nägu küll, läks lappesse veits, aga vähemalt keha on ilus. Teeme inglikese, võtame ette. Inglile teeme täitsa valge kleidikese lihtsalt. Pum! Kohe on valmis ka. Näete, kleidiga valge ingel. Jõulusaabas. Jõulusaapale teeme mustri. Teeme triibulise jõulusaapa. Või jõulususs on vist see õigem nimetus, mis see on siin, aga... Kuusk! Kuusele teeme tapid. Jõulukuuse tapid. Oi, see ei õnnestunud. Oi. Ma läksin natuke hoogu ja see ei õnnestunud. Kõigelt asja mu jõulukuusk. Vähemalt midagigi. Ma olen jõul tahaka. Teeme niimoodi. Kui on näitun kuidas. Näeta. Oo! Siukseks tegime. Ma nüüd kaunistan oma piparkook edasi. Tulen tagasi siis, kui nüüd valmis on. Wow. Ma tahan öelda, ma nägin nii loll terve selle aja välja. Oh my god. Igal juhul,
Minu piparkoogid said nüüd valmis. Osad glasuurisid ära, osad jätsin ilma, sest ma ei olnud päris kindel, kas mu vanamale meeldib glasuur. Ma ei mäleta. Ma võtan selle nüüd ära. Mina soovin teile enda poolt kõige ilusamaid ja toredamaid jõule ja muidugi ka megavinged uut aastat ja näeme teiega juba järgmises videos. Tšau! Häid jõule!